Bon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, wa alaikum salam, ma sœur Asina Mwandji. Wa alaikum salam, Sainuru Musa. Wakomori watukufu, wadjamalifu, ngamina message ilo très important, ikao ngaridjo hamba ze kweli, yo udjibiwa yadjibiwa, yo utukiwa yatukiwa, yo udjoka content yake content, yo utsidjoka content nende yadjivulize ho baharini. Yo utsidjoka content nende yadjilatse. Ngaidjo nifanya plaisir. Haini mndru utsora dhinami na tsofanya tsiparo nsuive. Sheka nde ze kweli ngaridjo uzamba. No wadzadze hatru walawe ze soucis. No wanashe hatru walawe ze soucis. Oui, bonjour, Hassan Omar. Oui, Aman, wa alaikum salam. Wa alaikum salam, Salma Naida. Hassanati. Wa alaikum salam, ma sœur Talumi. Wakomori watukufu. Ngamdjoke mwandziwa, oui, c'est le scénario. Wa alaikum salam. Ngamdjoke mwandziwa mtukufu wahe she Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam. Hatabishiwa ne famille yahe. Hatabishiwa no mdji wahe. Hatabishiwa ni wa Maka. Hadérangewa ni wa Maka. Ba hata pvaha rizamba, wa alaikum salam, Islamu, et à tout le monde, Andhumati. Hatabishiwa zaidi, hadérangewa zaidi. Wo nde Nabi Allah, le prophète Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Kadjandziwa na wo nde mtukufu. Ngera mbe mimi. Oui, Almas, wa alaikum salam. E message yahangu, ngamdjoka ngapvo makaliboshi. Wendji wahawo ikao izo niko uzamba, niko uziréclamer, wo uzifanya. Wo washamfu, ya zaho urenda wanawashe nayi, ya zaho urenda wadzadze hatru nayi, wadjantsi ke zahawo profit. Izo ridjo uzamba ngwadjo uzicontrer, wakati ikao yo nde hazi yahawo. Hauka tsi tundu, harumwa ze message pia niko uzamba. Upande wahe ze trahison. Upande wahe zembi. Haini yande yana mtunde profil. Ze recherche niko utunde mi tsonga kaula haprofiter mdrumshe. Hende zahe halolo mdjini hawo. Haprofiter séjour. Hende zahe. Ani hahundru. Waprofiter wanashe hatru warenda nayi. Wende zawo. Yo nde mana ridjoka mwambia nukaya on a marre. Même si on a marre. Sha epva ridjoka ndza rimwambieni. Wallahi na Mnyezi Mungu. Vous êtes des kaliboshi. Wallah, tsina uparo djo ziya. Hata wakati Mnyezi Mungu yadjo unibaye hanywa. Tsina uparo djo ziya. Hata wakati Mnyezi Mungu yadjo ona ya ukaya ngamumtamani. Hauka ngamdjo kaya raili ngamtabihao. Ze roho zahanyu ngazikusulihao. Baada ngarumwambiyao ninyi wanadamu wa pewu zembi mzirendao mdjuwa uziziya. Mdjuwa uziziya. On s'emballe. Watukufu. Ye message ndilo nizo pvanu. Ngamina thème mbili. Ikao ye thème ya mwanamme ikao hahundru ye séjour ya 10 ans hende zahe. Wakati ikao yapvo ntsumbesheya waye she. Ngambesheya oho windji waho wanaume walo harumwa entsi inu, uke bazi yahawo wakentsi ha profit ho hundra ze papier wende zawo. Nili ndrongoze wala ikao walo na ze fikira wazichanger. Nili ndrongoze ikao walola, kwadjalola ili ha mahaba sha ngwandzo djuwa profiter. Wariye Mnyezi Mungu wastehi wandru washe hawo. Parce que ngapvo na déjà mbie mdrumshe hukaya. En tout cas, ngapvo siku ndjo enda zangu. Yapvo ngulindo ya 10 ans. Yo nde sujet ya mwando. Ya pvili, ngamdjo ndrongozo wanaume wadjihantsi. Ya ukaya, Kwana uhundra wanawashe walale nawo, tsi mpaka ngwambao ndrabo za ukaya mdjo utsaishiya hazi. Ngamdjo utsaishiya nyumba. Ngamdjo shinda nutsaishiye HLM. Ntso mahala kadha ba hunu zi hazi ngizo. Haukaya ça fait vraiment mal au cœur. Ho wanadamu tsodjila ntsuka ye bazi yahawo ulodwa na shaha kumbi. Ye bazi yahawo profit. Yo nde mana ridjo hudja harumwa ze sujet zo mbili. Raha redjadja harumwa ze sujet zo mbili. Ngamdjo mkliniani djimbo mlishiye la faidi. Ikao ntsina uheza. Ye mzade ikao ndiye yakauheza le djimbo la faidi. Ikao ye mzade uwo habuwa ye Burundi. Hakantsi djumwa udjikomeya, na udjikarese, na uheza le djimbo la faidi, hende hata djipvenwa ze surwaya. Iyo video yafanyishiha, même pas une semaine. Ikao ngarizambao plusieurs fois. Ngariziwaniliyao plusieurs fois. Sha ngamwambo wallah. Leo ndo ntsi ya mwiso nirongozao wanawashe wa Komori wadjitsuwao ze nguo, na udjifilme, na mafoto. Leo ndo ntsi ya mwiso nirongozao wanawashe wa Komori ye sujet yaho upande wahe mafoto ya hawazi. No mbuo Burundi, no mdjikomeyo. Haukaya mwanamshe nandzo ndjeni mvumbwe pvanu. Ayi nandzo ndjeni mwambiye message inu. Ndo ukaya ye mwanamshe mdru mduhazi. Ikao yabidi adjirespecte, kadjadjirespecte. Inu ndrongoo ya nyumeni ikao depuis longtemps ngarirongowao. Rilemewa mahadi, haukaya ngazizidiyo. Oui, ma sœur Halima Ali. Ngazizidiyo. Yo nde mana ndjo utliya le djimbo la faidi kamna wone video. Mwisho, hatliya le djimbo ngudongo heza, na umbuwe Burundi, ya yani he yado ikomeya. Yado ikomeya, apvo mana nabwe keli nuhindri, yadjidjuwe kanda yeni mvumbuwao. Hauka ngamwambiyeni wallahi na Mnyezi Mungu. Eze video zalawa 2022. Zaho wanawashe wa Komori wadjendesao hawazi. No wafanyao ze video wao hawao, ndao hawao wopvesheya. Ye makaliboshi wa publier. Kazina utlini hamro. Ngizo zindji. Zipiku rangu ye maha yapvira. Rangu 2017, 2000 hudja. Jusqu'à maintenant, eze video zalawa 2022 zaho wanawashe hatru, za hawazi zipiku ye maha yo piya. Zipiku rangu 2013 jusqu'à maintenant. Mwaha mdzima, wanawashe hatru watowa video zatimizishiwe. Yapvo ngari amino ya ukaya, wowe pvo ramba wo ngaziwadjibiyao. Yo nde mana ndjoka udja djerambe karangule wo karambe hadisi inu, karina uyamba tsena, na mdjitsuwe ze ngwandwa hutsuwa ze nguo. Haukaya rimwambiyeni kamtsuyelewa. Rimnikani ubinadamu ya mwanamma mdru kamtsuyelewa. Ngamzidiyo, wallahi, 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 bo watukufu. Ngwazidiyo, hama ngwafanyao concours. Hama ngwafanyao concours ya hize video za ushamfu. Mwaha mdzima, umwezi mdzima, ngapvalao video ikao bizarre. Wanawashe watsondzana na ukomelanao. Na wanaume na wanawashe waremao. Na wanawashe watsongo djifilmu mishanani na harumwa magodoro yao. Halafu rangu leo ntsina uvumbuwa sujet ngamfanyo dja Ahmed Kiko, ntsina uvumbuwa sujet yahusu mwanamshe mkomori yatsuha ze nguo ba hama pvanu wambilwa ukaya ye Burundi yo udjisa na kapvatsi mba ndru irisa uhama nde Burundi. Ngamdjo mwambiyani. Raha ne djadja na tliya le djimbo mlishiye. Ndele djimbo. She image kamna wona. Mahaba yadja. Je, mahaba yandja hidjani. Ya Latwif, ya wema na ndjo kwandza nitliye le djimbo le mwanamshe woyi. Yadjonole nayi hata ya, ani, hata yadjangamize, hata ye famiyi yahe ne mdji wahe, wamlapve, wamlani. Hauka nganyama kamtsina nao mahani. Raha ne djadja harumwa message. Raha ne djadja harumwa message. Rangu ya upviro somo mwanamshe woyi. Kandjo monesani. Kartitsa inu ya mna mwana. Ika we mna mwana woyi, e karti yahe itrawa, we mna mwana mtiti. Apvo ngamdjo urongowa pvanu, ika we mna mwana woyi, adi. Ika we karti yahe itrawa, iparisiwa. Na pvo e adresse yahe mwana woyi yo ka Flispiat. Imani Fahadi. Inu adresse, inu karti ya mna mwana ikao yo hambwa Imani Fahadi. Ikao mna mwana woyi ye karti yahe itrawa. Wa alaikum salam, Jai Etan. Ridjo handza owenye wapare e mwanamshe hatru ikao yo djulihana le dzina la Kamaria Said Abdoulatif, yo uye e adresse yahe 33 Boulevard Larousse. Ye mwinyi yo ngudjo nipara nimnike numéro yahe mwanamshe hatru woyi, hauka ntsina udjuwa uvumbua ye numéro yahe mwanamshe woyi en public. O Escobar ngamdjo hubloquer. Ndjadjo tiliya video yahe mwanamshe wangu, mwanamshe Mkomori. Wandru waone bo cinéma. L'important c'est que je parle. L'important c'est que je dis. Ketsina mana tile video yaone. Pvanu pva. Enda waone ndo kuhonesa ze video. N'importe quoi, car ketsina mana, mna besoin ni suivre. Ngamdjo hubloquer. N'importe quoi. Carte nationale ya mna mwana hatru tsoyi. Yo hambwa Imani Fahad. E carte yahe itrawa, irengwa ni mwanamshe hatru, ikao yo uparwa Kamaria Said Abdoulatif, ye adresse yahe 33 Boulevard Larousse. Yo nde mana mimi ndjo utsahe message ipasse famille yahe, wani contacte, ili niwanike numéro wapare mwanamshe hatru. Watukufu, rane djadja harumwa message yahangu. Rane djadja harumwa message yahangu. Ngamina message ya mwananyasi tsoyi ikao ha disparaître ngasina 20 jours. Ngasina 20 jours, katsudjulihani ho mahala ikao ndo yaliyo. Mwananyasi ikao yo uparwa Ahamada Bura Kombo, ikao omwaha yazalwa 1968, uzini Anjouan, ikazwa ho ntsini Mimbambwani, pêcheur. Rombeze dua, insha Allah, e mwananyasi woyi yaparihanihe wandza Rabbal Alamin, haukaya inu tsi dungu ye mwanama Ahmed Kiko ha publié harumwa page yahe. Mnyezi Mungu nambenuwe o mahala ikao ndo yaliyo, insha Allah. Haukaya woyi mbaba wa wana, woyi mbaba ikao ulo na mdrumshe, yo nde mana ridjo womba ze dua Mnyezi Mungu Jabbar yadjaaliye eze amina zahanyu, insha Allah, Mnyezi Mungu yambenuwe uhandza he Rabbal Alamin. Ikao woyi pêcheur. Ngasina ntsihu 20 kadjaone. Katsudjulihani hamba pvanu ikao ndo yaliyo. Hata pvasa. Yo nde mana ridjo omba Mnyezi Mungu ho handza he Rabbal Alamin, Mnyezi Mungu yambenuwe. Mnyezi Mungu yadjaaliye o mahala ikao ndo yaliyo ike ngena muo. Ho mahala ikao ndo yandjiya ike ngena muo. Haukaya yapvo karidjaendjeza sha ripvunguza. Yo nde mana ridjo omba Mnyezi Mungu. Haukaya inu tsi parise mwanama Ahmed Kiko ha publié pvanu trasi, ika obligatoire niwonese yala mahaba yahangu, naonese ukaya ngarandzana ha sababu ya Mnyezi Mungu, na hayina zidjiriyo, ketsubidi ripvunguze, ngaridjo ka ngiyo farudhi si wanadamu, sontsi piya ngaridjo henda, sontsi piya ngaridjo rantsi dunia inu, sha ngiyo ya ukaya rombelane dua Mnyezi Mungu yadjaaliye mwananyasi woyi, Mnyezi Mungu yambenuwe ho handza he Rabbal Alamin. Watukufu wa Jamalifu wa Komori, ngamdjo harumwa Ngamdjo harumwa mwanamshe hatru ikao hafanya video hatru ya ushamfu. Ikao ngamwamini ya ukaya karina ushinda riziziye. Ngaridjo uzamba hata sho upande wa heze video za ushamfu, inu déjà ngiyo virus na hitima. Rizamba depuis très longtemps ngarizambao, wallahi karitsushinda rahundra shawiri, itso tsi ndo ka ngwaendjezao. Iyo nde mana mimi Thuram, ndjonesa ya ukaya rangu leo, eze video za ushafu za wanashe hatru mzifanyao, ne mzitowe mdje mparwa na aibu, owana hanyu wadje wadona ze wazi zahanyu. Hauka kamtsudjiste. Inde message yahangu ya mwiso yaho wanashe ikao waendao hawazi, yaho wanashe ikao ngwadjifilmeo, yaho wanashe ikao watsokiri waelewa ubinadamu. Video zindji zahanyu, zaho wanashe hatru wapvira, ngizo dans le YouTube, ani Google, sur l'internet. Za enregistré harumwa ze porno. Ore ma porno Komori ngohundrwa na wanashe wa Komori. Vous n'êtes pas honte. Wakati ikao ngamzayao, nganyina famille, nganyina wadzadze. Kamtsukiri mwaelewa ubinadamu. Sha haina usiku video ya ushafu. 2022, ze video zalawa 2022, izo zipiku. Ze video zalawa 2022, izo zipiku ye maha pia. Iyo nde mana mimi namba ukaya upande wa heze video, kayiri ritrawe hadisi ya heze video za ushafu, ba hinu wakati rarongowa ngwazitowao hauronesa. Iyo nde mana mimi ndjo ukria le djimbo la Faida uka ngamwamini ukaya bo mwanamshe hangu. Fahidi kadja husamihi. Horenga le djimbo lahe, udo djifilme na uliheza, na ubuwe Burundi, udo onese hawaraho, pvo uikomeyao, na utria ye shaya, hwende hata tsi ndo fikiri pvala hudjifilme Burundi bahi, hwende hata uheza neze sura zaho. Mwanamshe bani haho. Kutsuona tahaya. Kutsuona tahaya. Mndru mdzadze hama ndawe. Udjoka ka ngawe na wana yeze sura zaho. Ne wazi ya udjoka harumwa, ani udjoka en public. Ngamtruo le djimbo mlishe sha ntsi namonesha ne video. Mwone ukaya pvwa nkuli ngapvo wanashe wala hitima. Ngapvo wanashe wala hitima. Habuwe Burundi hasharaza. Hasi yapvo ngudongo ikomeya na uifilme, na uheza ne djimbo la Fahidi. Finalement, heza ne sura ya. Mahaba yandja hidjani. Je sais pas yandja hidjani. Je sais pas yandja weuni. Ya Latwif. Lo nde le djimbo. Hata mfanye kenu ntsangali. Apvo déjà, hatria le djimbo, habuwa hasharaza. Kudongoro mwana ye ikomeya. Hari pvala nguoneso mndru. Yo djibiwa. Yapvo rangu yapvo lendao, mhono nguo yapvo ngofanyo hazi. Ya Latwif. Subhanallah. Mahaba yandja hidjani ngomoneswe wazi. En public ya Latwif. Subhanallah, ilo ketsu katsi makinidje. Kutsina ankili ya ufikiri. Wawe she hondani nde mana udjikomeyao. Ngosidjini le djimbo la wandru bo Nuhusi. Ngorongoa le djimbo la Fahidi. Mahaba yandja hidjani. Udjisharaze. Le djimbo pvo lendao. Hadjisharaza. Harongoa mhono ngudongo djikomeya. Na utrie shaya. Ho mwisizoni yadjimbe nweze sura ya. Mahaba yandja hidjani. Subhanallah. Si je mets cette chanson, la dame, ye mdzadze yadjidjuwa. Ye famille yahe wamlani. Mahaba yandja hidjani, apvo haibuwa pia haisharaza. Limtria uduni ngumoneso, hari pvala nge. Roho ketsi makini, halafu. Ya Latwif. Ngamidjuma hotso fikiri na udjikomeya bwe sinema. Wawe she hondani. Ya Latwif. Ya Latwif. Ngotruo le djimbo la Fahidi. Udjisharaze. Udo ifilme. Mahaba yandja hidjani. N'importe quoi. Mahaba yandja hidjani. Le djimbo la wandru ngolisidjini. Na ulimenya. Le djimbo la Fahidi ngolimenyo. Ngodjifilme wazi. Bo wandza sho. Heni wandzo ya excité ha yalona, shahawa, shambe, na shahawa sha purunku. Filme wazi yaho, utsidjifilme ze suraya. Baanda hulihitima. Baanda hulihitima. Tsi mpaka ufilme ze sura wanashe hatru. Ridjuwa ka kamna uziya. Kamna uziya. Na mfilme ze Burundi basi. Mziye ze suraya. Ba kapvatsi udjo one Burundi yaho. Yarambwa ka we mdru kadha. Ya Latwif. Mahaba yandja hidzani. Eroho ketsi makini. Eroho yaho na ikusuruhi. Yindjiye gidza. Yindjiye shingo na putu bo mwanamshe wewe. Mshamfu hama ndawe. Utso wona tahaya. Wakati kawo inu video waifanya 2022 pvanu. Kasu onesa honte ya uka ngawe na mdzadze, ngawe na fami, ngawe na mdji. Horenga le video la wandru, le djimbo la wandru lisidjini. Tsi mpaka uheze ze sura za. Pvandza bandi mwala hitima. Ze bandi mtso wema. Mtsongo wantsu kaye objectif yahanyu. 2022 video wina djana rangu leo, wallah. Yo amin. Wallahi na Mnyezi Mngu mwinyi unumba ni vya duniani. Tsina uparo intervenir harumwa message ya mwanamshe nda hawazi. Tsina uparo. C'est la dernière fois. Mwanamshe nda hawazi adjitswa ze nguo. Hau ya publielwa. Rangu leo ntsina uzamba tsena. Tsidjuso mhono. Tsina uzamba message ya mwanamshe atswa ze nguo. Parce que baada ngarizamba ngazizidio. Ngazizidio. Ngamrudi mtretse na le djimbo. Rangu le djimbo lendao hasa djibu we milu. Hakaze telefoni harumwa Burundi. Huro emaya. Na udjikarese Burundi. Hari yapvo yao mahaba ngwambiye wahahe. Hari yapvo ngozi zohe ngamhandzo wone Burundi. Ya Latwif. Ya Latwif. Mahaba yandje. Sharti umonese wazi. Hundjiya huzuni ngomonese wazi yaho neze sura zaho. Sawa humonesa mahaba yarenge yahupublie. Ya Latwif. Ngufikiri hindri bo shonga ipasi. Huhamba ngomoneso mahaba, ngomfanyiyo nyandzo, hufanya le djimbo, huheza le djimbo la wandru, hupvenuwe Burundi, ngawo djuma udjikomeya na udjifilme, tsuwo hadja hahupublie. Ya Latwif, hahupublie bo mwanamshe hangu. Ngamrudi nimwambiyeni wanashe hangu rane djala harumwa sujet iyo. Kapvatsi mba hindru kwa urisa. Désolé. Désolé. Ngapvo kaseti tsa inu bo ngamumbloqué parce que linu pirate kaliboshi litsona tamana. Tu peux pas commenter encore. Va commenter ta putain cul. Hein ? Va commenter ta putain cul. Mais pour venir commenter dans mon direct, impossible. Haukaya wo mwanadamu utso mwema. Wanashe hangu, ngamwambiyoni réalité mdjo djidjuwa. Epvanu ze video mko ufanya modjifilme. Nyi ukantsi mzangaliya mwangaliye affaire inu heli ko ukaya. Nyi ukantsi mwangaliye Burundi heli ko ukaya. Kapvatsi mba hindru ko urisa. Yandza ikriso. Hama nde Burundi. Sha riswaliti wariyandze. Riswaliti warieme. Subhanallah ya Latwif. Video za ushamfu hayina usiku. Na mdjirespecte. Ba yamba isitiriwa. Yamba isitiriwa. Sha kapvatsi mba hindru ko urisa haniyo. Yandza ikriso haniyo. Eka ngarimwambiyani ze kweli ndapvo mzipublie dans le monde entier. Na mwone haya. Ze destin, riumbwa ridje duniani mdrumshe na mdrumme. Djerandza no mhondano wa mdrumshe na mdrumme, wandru wa fondé famille. Wazaye. Wandru wa fondé famille wazaye. Yo nde fasiri yaheze Burundi neze Burundi. Sha kapvatsi mba hindru ko ududusa muo. Eka ngo yangaliyo, yandza felimbi, na sura yambi, hama ndeze wazikao ngamzipublieo. Sha ndo ukaya ngasi prerifi hasibabu ndiyo. Ha ukaya wo ndo mdjipvo. Sha mdjipvo wa sitara. Haina wakati ya sitiriha, yo udjisa. Sha eni wakati yasa mtsandzani, yo ududusa, yo urapvisa. Ngadjo mwambiyani. Namwambe twiramu nge mdjeuri. Namwambe twiramu ngumoke. Heni wakati ulo sitarani, yo udjipva yo na sura ndjema. Sha eni wakati yala yandze yo urisa yo ududusa muo. Kapvatsi mba hindru ko urisa haniyo, yeka idja en public. C'est la vérité. Nasi ngaridjo kaya yo udjipva, baanda riswalitiwa niyo. Karina ushinda rirésisté, raredja zila, sha rizile ha sitara. Kapvatsi. Hauka indisha mpwani zitswa. Ni mnafiri wola mumrenge ngamtsongo mpublier. Mdiwaza ka ila nde sitara ya mwando. عورة المرأة جميع بدنها إلا الوجه والكفين. Ngarimwambiyao ni namretsi, mwone haya. Mdo katsi mwedjangaliya kamzipublier. Imba hindru inu yo ufanyihana na hindri duniani. Kaitsina mba hindru ko ufanyihana niyo duniani harumwa urisa. Na mwirespecte mwipvame. Hauka kapvatsi mba hindru ko udjipva iko wandziwa hama ndiyo. Hauka yo nde yarira ndefu. Yo nde yatsonga rilo wadjufumu. Yo nde yatsonga ritso uona, ritso wishiya. Nde mba hindru irisawo iyo. Sha baanda ngerisawo ibidi riyandze en privé. Ibidi ripvame ho itrwa ndani. Ibidi ripvame ho ndani. Ibidi sitirilwa. Sha ngamwionesa hama pvanu mba hindru iyo. Lo fleur la orange. Fleur la orange. Walipvenu walo ndo landza ladha. Liko unukano. Sha fleur walipve aliremwao ni djuwa. Lidudusao. Lolo ulatsiwa. Yapvo nyi wanashe watru kaumtsuwa ze nguo zanyu. Harumwa réseaux sociaux déjà nganyi mapérimés. Heni mdru mdzadze yatsuwa ze nguo zahe ya publier dans le réseau. Na ndo djo kaya nge périmé. Wakati kao owana hanyu ngwadjo uziona. Nganyina wana ngwadjo wona wadzadze hawo pvwenda hawaza uka ze video izo zontsi pia ngaza enregistré wao ni mapirate harumwa internet, sur Google. Hale kedjaka ukiri wambe porno Comores, kedjaka hudja. Apvasa uhamba porno Comores sur Google ngazidjao ya Latwif. Wanaume hanyu ngwafao ha hamu. J'ai abusé. Yo urisa, eka isi mtsandzani. Yo udjisa, yo udjipva, eka ngiyo harumwa sitara. Ngandzo tsimwambiani ze kweli. Ba mdjantsi ya ukaya ngamdjo udja mwezi filme. Zo ududusa, zo ududusa, na mziye. Hwenda hawazi. Huya kailadisha tsungara la tsaze cassette. Ngamdjo mwezi publier. Kamtsuri wa mdzadze wa mzani. Kamtsusikini wa baba hanyu. Kamtsusikini wa djomba hanyu. Kamtsusikini wanaume hanyu. Nyi wanaume kamtsusikini wanashe hanyu. Kutsufikiri ukaya ngawe na mwana, maude mwanaho, ngudjo ndjia sur l'internet. Yapveshiwe video ya mdzadze. Subhanallah, ya Latwif. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Pvo mtso ufikiri ukaya nganyina wana, wana hanyu apvasa, haini mwana ulo na 8 ans, mwana ulo na 7 ans, 8 ans, ngudjo handja sur l'internet. Kutsusikina kama udu ngodjo zaya, hau ngawe na mwana, e mwana hangu ngudjo one wazi yaho sur l'internet. Kutsudjuwa ka ngawe na mdzadze, mdzadze hangu ngudjo fahamu. Izo kamtsandza ndo mwambiani. Rangu leo, c'est la dernière fois nirongoa o sujet ya mwanamshe nda hawazi. Tsina uparo rongoa tsena. Tsina uparo rongoa tsena. Ye hadisi ya mwanamshe ndo hawazi. Kamtsandza mwambilwa. Heni wakati mwazitowa ho ndziani ze kazikana valeur. Heni wakati mwazitowa hondziani ze kasikana be. Heni wakati mwazipublia wandru waziona, zo dudusa muo zo urapvisa. Yo djuka hanyu ngana heye. Haukaya on a marre. Rilemewa nyi wanashe hatru. Ngamdjendesao hawazi à 100%. Ngampvwao mwaha haina usiku. Video za haina wakati, haina dakika. 2022 video shihu na djana. Zo uhoza ba hama pvanu ngamwona, ngamwandzo ndo mwambiani ka zo, zo urisa. Ngamlao harumwa sujet iyo. Wakomori ngamina thème mbili. Ya mwando, ya mwanamme ikao yahundre séjour ya 10 ans yende zahe. Iyo c'est pas la première fois. Zo ndrongoo ikao zidjiliyo. Na mwanamme ikao wambiye mdrumshe ukaya, en tout cas ngaone usiku waho. Emana yambiye mdrumshe ka ngena usiku wahe. Ngulindo ya 10 ans idje, yarenge yende zahe. Ngendjeni dje thème ya pvili. Hosoni mwa mwanamme na wanaume wakantsi djuma profite wanashe hatru, ngamina nyumba, ngamdjo utsahisha HLM, ngamdjo utsahisha hazi, pour venir niquer. Désolé, parce que c'est ma petite A qui m'appelle. Ne parlez pas. Je suis en direct. Merci. Watukufu, ngamdjo hosoni mwa ye mwanamme ikao yahundre séjour ya 10 ans. Ngamgénéraliser ho ujimlifu waho wanaume wadjantsikia zaho profit. S'il vous plaît. Mdrumshe tsi mpaka nde mo mdjini. Ngamrudi nuhambi. Hudja manga depuis longtemps. Kudjahundra mwanamshe mo mdjini hanyu ya utramanani. Kudjahundra mwanamshe mo mdjini hanyu ya huwaza. Kudjahundra mdzadze mo mdjini hanyu yamba ngamina mwanangu ntso mlole. Hudja uhundru mwanamshe mdjeni. Hahuono kawo mwanadamu. Hahuono kawo mwanadamu. Hahuono kawo hindru. Ye objectif ya ndo ukaya uka udja utsahe papier ya Latwifu. Zabanire mahaba mtsoramba ukaya rangu usiku waone mzade woyi. Hauka pvanu udziro, ndo ukaya ye huparisa mdrumshe ngiyo très difficile. Huparisa mdrumshe ngiyo très difficile. Ngapvo wanawashe, sha kapvatsi wandru washe. Ngapvo wanaume, sha kapvatsi wandru waume. Leo mwanamme hama ndawe, waparisa mdrumshe yatsu demande ukumbi, yatsu paro hafili hana ukumbi, yatsu paro intéressé hana ukumbi. Naye ha mérité ya honoré wadjuwa honoré wao, yahunika maesha. Apvasa baada uhundre ya 10 ans, ngwesheleo mdjini hanyu. Ngarimwambiani nyi ho jimlifu waho wanaume. Namletse zero ho biba nganyina wanashe hanyu. Namletse upeo ba nganyina wanashe hanyu. Zero ngo izo zirenge mda ngazenda. Mndru yolola mdrumshe, hahundru, eya 10 ans, eya 10 ans ya umaha mindji. Hata idjo ndo hisa, ngamdjuwa heni tsifanye hazi, nikane CDI, ngamdjo henda hata tout partout, ngamdjo chargé we ye séjour. Ye maha 10 hata djo ndo hisa ihonda. Ya Latwif, maha 10 yo mindji izo kweli. Sha mtsidiwaze le tsozi lahe mdrumshe ikao ndiya hutukuza. Utsidiwaze le tsozi lahe mdrumshe ikao ndiya hunika papier. Ikao kadja huswalitisha na ukumbi. Kadja upveha la sali. Sha hahurenge tant que mdrumme. Yahwandzao yahwandzisa. Mwazaya wana. Ikao ze mbi zaho zontsi piya, le séjour ya 10 ans. Ne wende walolo mdjini. Ngamrudi nuhambe wallah. Ye maha 10 yo mindji. Sha ndo djuwa ya ukaya, ye uko ulipva Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu wawe, waye tsi nde mwenye zilipvwa. Shababi hama ndawe, huono ya ukaya ngorontse mdrumshe waho, wazayo wana ndawe naye, wende walolo mdjini, wakati ikao, yuho ndo mdjini hanyu. Hudjo mdjini hunu, ye mzale ikao ngomlolo, wo nge harumwa entsi inu depuis très longtemps. Kadja huona na valeur. Kadja huona ka we mwanadamu. Kadja huwaza ka we mwanadamu. She mzade wo haka hunu. Hayenshi. Haka uyenshi harumwa famiyi yahe. Hadjuwa ka hudja manga wakati ka huka clandestin. Hadjuwa ka hudja manga wakati ka huka hébergé. Kadja hufikiriya. Kadja hwandza. Kadja hwandziza. Hwende hundru mdrumshe. Hahurenge. Humlola. Muyenshi. Huzada we naye. Hundru mapapiye. Hwende hata ngwendo walole mdrumshe ikao harimwa mdjini. Ye mdrumshe ikao ndo wamlole. Wo mdrumshe ikao hadjuwe makati wadja pvanu. Hauka yetsi motro mtiti. Sha ngomono ukaya ye nde mwandza valeur ya Latwifu. Ngamdjo kaya wayenshi. Ngamdjo kaya ye mdrume ne mdrumshe wayenshi. Sha kena utsonga kapvo wayenshi. Karina hamba zembi ikao ndo yarende mdrumshe wo, non. Djeli ikao ka ngapvo couple zitso uyenshi. Wanu wayenshi, c'est la vérité. Sha wo upeu, ye pvanu, weyi wo ndo wamlole, raha yedja kahulole mwanamshe uwo. Pourquoi watsumlola depuis longtemps? Sha pvasa ulo wa mana, ulo wa carte bleue, ulo wa hazi, ulo wa gari, ufanyo hazi, nde mwanamshe ole yahuona una valeur. E wakati watsika ufanya hazi, kadjaka huona ka u mwanadamu, hauka yahuka clandestin. Wo ndo upeu ulo no wadzadze wendji no wababa wendji harumwa entsi. Ngwadjo udjuwa uka kutsina ndrongo zaho. Kwana uparo djokana haja nawe. Kwana uhufikiri bo kaliboshi. Sho usiku wadjo hufikiri, ndo usiku wadjo huona hubala gari. Ayi. Pvala tula mungena permis, wingena permis. Pvala ngena makartasi ngena. Wakati la ndo wakati mwendo mwatowe ze griffes, hahwenda mwatsabaze ze couple za wandru. E mwanamshe waho, ziparo mhundra, tsizirongowa, tsizamba, halolwa ni mdrume, ye mdrume waye, hamrende nayi. Ye mdrume hamtsimbiya mbi. Tsidja pvanu tsizirongowa. Tsizilani. Hauka ye mdrume hasi Komori. Hende hamloleya. Hamtsimbiya mbi. Ye message yahangu yikadalao. E mwanamme ola haredjeyi ye mwanamshe waho. Hasibabu ndizo nahamba. Leo wewe mwanamshe hama ndawe, ngosutole mwanamme waho yarende mwanamshe ola nayi. Hudiwaza ka hudja hunambiya. Uka twiramu, ye mdrume hangu, hadja hunu, tsimnika papier, tsimrenge haka harumwa taabu, kadjaka wandzwa na wanashe wahe, ye mwanamshe wahe haka umrejeter, tsidja. Ye mdrume hangu hasi yapvo hasi Komori, katsudo ntunda, ramiro wana, hende halola, katsina haja nami. Tsidja pvanu baada hunambiya tsifanye message yahe mdrume. 2 mois à 3 mois après hunambiya ke mdrume haredjeyi. Ye mdrume haho pvo yaredjeyi, hahwambiya ukaya tsiredjeyi, ukaya twiramu hamba message. Yintabisha tseshelea ze ndjema wanirenda. Leo hurende hashani. Ngo humilier mwanamme waho yarende mdrumshe wahe nayi. Ye mdrume waho juzi hatsohundra ya 10 ans hende zahe. Hudja hunambiya tsimrongoza. Tsimbesha message. Mnyezi Mungu amnike imani. Haredjeyi. Leo ngo humilier mwanamme waho yarende mdrumshe wahe nayi. Ye mwanamme waho déjà pvo yahundre séjour. Ngondo yalolo mdjini. Pvaho ngohundro maswa mwanamshe hama ndawe. Hudjwamba ukaya mwanamme waho ngena droit yalolo mdjini. Na pvo juzi hunipara hunambiya zaho. Tsirongoze mdrume waho. Tsiattaquer mdrume waho. Ye mdrume waho ye akili yimdja. Haelewa ukaya we nde mdzadze waho wanangu. Haelewa ya ukaya we nde wamnika ke maesha. Haelewa ya ukaya we nde wamrenda hindru hunu Farantsa. Ye mdrume waho haredjeyi. Au lieu yambiye mwanamme waho ukaya c'est pas normal. Bo mwanamme hangu, ho uhima hashare mdrumshe waho, hudiwaza kazi hundru juzi. Ngamrudi nuhambiye mwanamshe wewe. Ambiye mdrume waho, mwanamme waho, ya ukaya horenda nayi tsi ndjema. Horenda nayi kazi yenshi. Wewe en personne, Mnyezi Mungu hahukubaliya dua. Haukaya tsawe mdrume waho haredjeyi baada tsimrongoza. Finalement ngosoutenir mwanamme waho. Tsihupara, hunambiya non, ntsumsoutenir mwanamme hangu, ye mwanamme hangu nge mdru mdru hazi ngena droit yafanye zo yandzao. Hudiwaza uka mimi nde nahuwaniliya juzi. Yapvo ngamrudi nuhambiye. Ngamrudi nuhambiye. Haukaya kudja nrenga ndro, pvo nahupara. Nahuambiya ufanye namna urongoze mwanamme waho. Sha hunirongeshi namna. Wallah. Kazidjahisa pvala. E yatsonge mwanamme waho yaredjeyi Mnyezi Mungu ne makalima nayamba. Ye mdrumme waho yaredjei. Ngedjo mkinishe mdrumme waho yaishiye video yinu. Yandje roho mbi nawe. Yaone ukaya we tsi hindru bo mwanamshe hangu. We mdru wabidi uhimile mwanamme waho mwambiye ka yo tsi ndjema. Izo mdrumme wangu handrendezo. Twiramu hazamba, e mdrumme wangu yaredjei. Yapvo ngamrudi nimwambiyeni wadzadze hangu. Wadzadze hangu wa Komori. Ikao nganyi Komori. S'il vous plaît. Namrespecte wandru washe ikao ndo wanike wana hanyu maesha. Namrespecte wandru washe ikao ukaya hunu ngapvo wandru washe wametwa wandru waume hawo en souffrance. Ngapvo wandru washe waprofite wandru waume hawo, waprofite wandru waume hawo. E mwanamshe we kadja profite mwana hanyu. E mwana hanyu ndiya mprofite. Tso ya hundre ya 10 ans, yo objectif yahe ya mrende mbi. Yo nde mana ntso mwambiya ninyi wadzadze hatru mlo Komori. Hewe kamdo djibiwa na ndjema. Kamdo kusudiya. Kamdo himidiya. Hewe. Ngamdjibiwa no wana hanyu bari ngwa wahundru maesha. Mdrumshe yo udjuwa uma mdrumme radhi. Tso zila mdrumshe lalawa hasibabu taabu za mdrumme ya mprofite nde za yo tsi ndrongo nyangu. Yo nde mana ntsukomba nyi wadzadze hatru. Nyi mle iho Komori. Namriye Mnyezi Mungu. Mdo shukuriya. Mdo himidiya. Eka wana hanyu wadja harumwa entsi inu. Wahundru wandru washe wanika maesha. Mdo hamba Mnyezi Mungu nadjaze mwanamshe uwo. Yamnike umri mle. Yamhe ntsi na muo. Waenshi hata hale ndene mwana. Sha mkantsi. Ze riyali ne ze 20 euros ne ze 50 euros. Ngazimenyao ne zitswa. Ngamanipule wana hanyu hari wadje walolo midjini. Ye différence ya ulola ni mdjeni na mo mdjini hindri. Ngapvo wendji walola na wanawashe midjini hawarendana nayi. Ngapvo wendji walolwa ni wanaume midjini hawarendana nayi. Koma udjuka wona ukaya ye mdjeni kadja stahiki nda fanywa nda. Ye mdjeni kadja stahiki nda lola ne ndene mdrumme. Hewe kamriya Mnyezi Mungu. Mwarantso undrwa dingoni wa kimatsa. Mwarantso uma safarini. Mwadodjuwa ya ukaya. Mdola baike hulola mbushi. Yeka nde mdzadze waho wana, ngodjo djo mbali yedjo mwashiye Komori. Uyenshi ndawe naye Komori. Umfanye maesha yahanyu Komori. Ça arrive. Sha mdjihantsi ukaya, ye objectif yahanyu, mrenge wadjeni, muwalole, muhundre ze kartasi, mtrawe mwende mwarenge midjini hanyu. Hewe. Twamaa ya mdru mwana. Twamaa ya mdru mwana. Kamdo ishila iho randao. Kamdo fikiri akhira. Kamziya ho emploi du temps na uredana nayi. Mwanamme hama ndo yi harumwa ze ndrongo zontsi piya zadjiri. Oyi mwanamme kaubidi yaelewe. Ya ukaye mwanamshe wahe harendwa nayi ne mwanamme, ne mdrumme. Twiramu hafanya message hambiye mwanamme oyi. E mwanamshe waho mdrumme hamredjei. Tsa we leo ngoro nde mdrumshe waho nayi. E mwanamshe waho we ikao ndo namrongoleya juzi. Leo wadja nguhimiliyo. Udo amba ukaye mwanamme hangu nge adulte. E mwanamme hangu nge mdru mduhazi. Il a le droit de faire ce qu'il veut. Mwanamshe hangu. Zihundru juzi tsihurongoleya. Leo wakaubidi uhime ndawe ne mwambiye mwanamme waho. Ya ukaya izo tsi ndjema. Izo kazirani. Na uono ka juzi. Ye message nayifanye mdrumme waho. Baanda hurende nayi. Hau profite. Hende halola Komori. Tsi lance message usome wanaume. Leo hukantsi ngoshangiro mwanamme waho. Yarende mdrumshe wahe nayi. Ngamwambiya hudjimdufu wanaume wa Komori. Hauka ngapvo wadzadze hatru. Wako urandzi. Harilo ndasi na opvanu. Ikao uridunga. Owindji wahawo piya. Warendwa nayi ni wandru waume. Ngwalolao wazaya. Hama ngapvo zishonga ipasi. Ikao wozaya utsotukiwa. Kena uparo djokile mdrumshe waho. Yatsobaki jeune wakati ikao humlola kana miha mishashi. Pvo muyeshiyo maha ngodo na wendjeza. Ngodjo hundra mdrumme ngena 60 ans. Hau mdrumme ngena 45 ans. E mdrumshe ngena 25 ans. Sha eka mdrumshe haza wana waili wana wararu. Yo mwana hama nge koko. Yo mwana hama nge mdru mduhazi. Subhanallah. E mdrumshe waho nge mdru mduhazi na we ngawe na maha mindji hanayi. Sha hutukiwa naye baanda déjà ngawe ndo naye mzaya. Karimwambiyao ni hewe. Wandru ngwalipvwao hunu duniani. Wanadamu wendji warendwa wandru washe wahawo nayi. Wawatsimbiya mbi, ha profit. Na Mnyezi Mungu hawapvinise. Na Mnyezi Mungu nguwapvinise jusqu'à maintenant. Kamriya. Kareshela iho ridjo kahwenda watukufu. Kamziya zembi. Hayini mdru adokana mbanu kwamba wandzaniya. Saza wandzaniya. Hosoma mdzadze ho wanaho. Saza wandzaniya. Hokaya ngawe na damu. Mdzadze wazaya ndo naye. Waika ubidi bo shonga ipasi. Welewe ya uka wende mdrumshe hangu mdzadze ho wana hangu. Shenu wakati kao msa mtria ze séjour za 10 ans. Pvala bahi nganyi ma porte disparu. Pvala bahi morari ya magaya kana unambuha. Pvala bahi eno kazoto mavoshoni, pvala bahi kamna wone. Uwo ndo windji, na mi ngamwambiyo woyi. Rangu wambiye mdrumshe waho ya ukaya, en tout cas ngamdjo hulipva. Yapvo ndapvo ulindo ya 10 ans. Ya Latwif, nyi wanaume ikao nganyina wandru washe hanyu. Ngamwiyo shinda nyina wandru washe hanyu. Mdrumshe mdjeni mdru udjo mlola he ada. Mdrume mdjeni wandru udjo fanya he ada pvwadzima. Boum Fazak Izaf, alele wem. Yo nde message yahangu. Nandzo nambe udjimlifu. Ya hu wanaume wa Komori. Ya udjo ondra mdrumshe hahu hantsi. Nganyi himidi ya be mdrumshe nduwo. Ngodjo rantsi mdrumshe waho wabe ngondo hula, hula ndi hondo wa punition. Hula ndi hondo wa souffrir. Haukaya, ngontsi ukaye mdrumshe waho, mdzadze waho, wanaho. Ngwaundre mapapier umrende na ika hula wenda ngodjo ka uvuka. Je te le jure. Kuna uvuka. Ngodjo enshi harumwa taabu. Haukaya Mnyezi Mungu katsudjo umwelipva. Apvo ngarambiao nyi wanaume ma profiteurs. Ikao mdjihantsi mlinde za 10 ans nge mwende zanyu. Namriye Mnyezi Mungu. Mtukuze wanashe hatru. Mwandze wanashe hatru. Mdodjuwa ya ukaya mwana mdru kamrantsi. Na mfwariye wandru washe hanyu. Wo wamana ne mdrumshe waho. Fikiri matona. Ukatsi rende mwanamshe ula nayi. Na ritsokana udjamaa. Mdo saidiye mwana. Nde mdrumshe woyi hanrende ndjema. Apvo ngamwambiyo hauziya iyo. Na mbi wadzadze hangu. Mlo Komori. Ye uliona mwana yadja manga, yadjoke mwana yahundru makartasi hasibabu mdrumshe kadha, andze mdrumshe uwo umbame, mtukuze mwanamshe uwo bo mdzadze. Eke mwana ngwandzo amrende nayi, ambiye mwana ukaya bo mwana ha, mdru kado diwaza ndjema yarendwa. Bo mwana ha, ola nde mdrumshe yahunika maesha. Bo mwana ha, owa Komori ngwao wendji Farantsa, na kudja hundra mdzima yahufikiri. Bo mwana ha, owa Komori ngwao wendji, ngasina wendji ho midjini, ngwao kwadja hufikiri. Baki dayo ne mdrumshe waho. Intéressé ne mdrumshe waho. Andzize mdrumshe waho. Utsidje huono mdru wenda udiso ye Burundi. Huono ya ukaya ola nge mwema. Ye hazi yetsoka dayila. Ngodjo mwana ngodo ndziani, hadjisasanya. Uperturbé. Wende wamlole 2 mois après, udégoûté. Zila pia, ndapvo mdrumshe waho mtsimbiya ombi. Zila pia, ndapvo mdrumshe waho mwana uketsi mwanadamu. Iyo nde message landzo nambiye nyi wababa, na nyi mazababi, ikao mprofite wadzadze hatru, muhantsi djuma warenda nayi. Rien n'est trop tard. Na mtsaze excuse. Na mwelewe, wake mwelewano. Ili mdjuwe udo tundo wana. Hauziya nambiye mwanadamu ya ukaya. Hwamba ngodo alolo mdjini hanyu. Wakati ka mwanamshe woyi haka harumwa entsi ya Farantsa. Hadjuwa ka we clandestin. Hadjuwa ka kusina kartasi. Nawe husi yapvo. Hwende hulola mwanamshe mdjeni. Wende yahuona ka we mwanadamu. E mwanamshe wondo wamlole. Hahufikiri wakati ka u clandestin. Hahufikiri wakati ka kudjaka na hazi. Hahufikiri wakati ka huka mbure. Hahufikiri wakati ka hudja nyumeni. Kadja huwaza. Hurendolani mdru adjina hahuono ka we mwanadamu. Hahuono ka we mwanamme. Hahuono ka we mdrumme. Hahurenga uhantso dani hahe. Kudjaka ufanya hazi. Uka djuma hula na hunwa. Hata wakati Mnyezi Mungu yahubuliya wana. Wahundra kartasi. Ngondo walole mwanamshe ola yadjuwa ka hudja rangu hale. Yatsu utamanani. Pour la faire du mal. Wallahi, Mnyezi Mungu kana uka radhi nawe. Wallahi, Mnyezi Mungu udjo mettre en souffrance. Ngamdjo ka owindji wa wanaume kwana uka kota nami. Wakati ka izo ndrongoo ikao razihantsi. Na wendji wahantsi ukaya, ye mdrumshe nde mo mdjini. Mdrumshe tsi nde mo mdjini. Ye mdrume nde mo mdjini. Mdrume tsi nde mo mdjini. Mdrumshe nde mwaelewana. Maesha. Mdrumshe nde mwaelewana. Mdrumshe nde mwaelewana. Maesha. Mdrumshe nde mwaelewana. Ye vie yahanyu. Mdrumshe nde mpartageo makubaliana mwazaya. Mdrumshe ndo ikao hahubulie roho yahe. Haina wadju watsaha ngo hunu. Wende mdrumshe. Ngamlao harumwa upande wondji harumwa upande mdru adjina. Apvo tsika uhambiya bo cinéma. Bo kaliboshi. Rawere mwanamshe waho. Ikao mwanamshe waho, ye mdrumme wahe hamrende nayi hasi Komori hende halola. Sisi pvanu tsimrongoze mdrumme. Alhamdulillah, mdrumme hadja haelewe message yangu. Nana Mnyezi Mungu amnika taufiki. Hahuredjeyi mwelewana. Leo ngohimilwe mwanamme waho yarende mwanamshe nayi. Ya Latwif, ngohimile mwana mma, yarende mdrumshe wahe nayi, wakati kao juzi zihundru, mi nde nazirongowa. E mwana mme hahuredjeyi, haresente kafanya nayi. Ngamdjo harumwa e sujet ngwadjina. Watukufu, ngamrongozo madjindru tsa yanu yalo Marseille pvanu. La plupart yahawo wadjihantsi ukaya, wadjwambiwa na swatu ndrabo, ya ukaya ngwaona ze HLM za sirikali, ili wandze wado lala nao, ili wandze wado wadrague. Ngarimwambiao ni ya ukaya, mdjihantsi na ndrabo za ukaya ngamshindo mwetsaisha wandru nyumba. Mimi mi wambilwa proposition za nyumba. Mudja tsafishe pvanu sur l'internet. Tsamba ukaya Merci beaucoup, Ahmed Azir. Yarenda mdru manga bo mwanama Azir. Mdru kambadingo. Ye problème wema wasa wamenyewa. Ye makaliboshi wamenyo wema. Na si ngadjo kuwa na ume pia wotsi sawa ngapvo wema. Hunu tsi Komori, hunu manga. Hunu wakudjuhamba ukaya ngamna lalo pvalani hangu. Hunu kuna udjwamba uka ngamwendo hakoko hangu. Hunu ngasi udjenini. Ridiwaza za djema ikao ndo rarenda. Ngamrongozo nyi wanaume ikao nganyi harumwa omdji wa Marseille. Nganimwambioni. Mupvirana dami nanyi haku. Muka dami nanyi haku. Ngamdjo lo mvumbwa ne madzina hanyu. Mdjihantsi ya ukaya ngamwandzo mtsi mdole erongwa na shahatu. Ni wandru wa shahanu, mlale nao, haudu hamba ngamwatsashao nyumba ha ndrabo. Mimi, mi uzuhundra ze nyumba za wanadamu ikao wandzo nyumba. Mudja tsihi harumwa réseaux sociaux. Tsi affiche. E mwandza riziki Mnyezi Mngu hamba. Mi ukaza ukaya ngapvo T3. Ngapvo T4. Ngapvo T2. Ye wandzo na pare. Na pvo ngamina wandru ikao udja unambia privé. Sha mi upveha en public, mwandza bahati ya kusudiwa. Wo ndo binadamu. Wo binadamu nduwo. Na mi ndjo djo upara mndru pvanu ngapvo nyumba tsa inu, mona ukaya narifanye kuri ya ribalance harumwa réseaux sociaux. Ngapvo nyumba ilo Maison Blanche. Ngapvo nyumba ilo Fliss Biat. Ngapvo nyumba ilo Boulevard National. Tsirenge tsipveha, tsipublie. Ye wandzo Mnyezi Mngu ya mkusudia hanipara twiramu ngamwandzo. Ngo wandzo ze conditions kadha, kadha, kadha. Hende. Sha mdjihantsi ya ukaya nyi ma propriétaire wa ndrabo. Mwadjitria harumwa business. Ngamwandzo mndru amba ngamtsasho wandru nyumba. Na pvala ngamwandzo mmenye ndola za wandru. Haukaya mzamba, mzamba, mzifanya. Mettre en souffrance wanashe hatru. Ngapvo wao déjà mwawawahi wa uka wao tsi ma sérieux. Ya udjwamba ukaya ngamina HLM, nereye dossier, unike na 100 euros. Sha ibidi nihuone. Ya Latwif. Mwanamshe hangu, ngwandzo hazi. En tout cas, mimi ngamina ma patron. Wo ma gentil. Ngamdjo shinda nutsaishe hazi. Nike CV. Wo mnike CV ya hupara. Ngodjuo, ola patron hasa harenge ngudjo hupara. Ibidi nihuone. Zila pia, u arnaque wa sexe. U arnaque wa sexe ya Latwif. Na mrentsi ba urisa. Ngamwambioni ngamdjo lo mvumbuwani. Ngami dami nanyi hunu ntsumriyani. Mdru kudjo lo parisa wandru wa madanyu mdru mmani mabe na makode pa uka nganyi wanadamu wa pewu. Mdjihantsi ma sécurité sociale ya ndrabo. Subhanallah. Bo tsinambie baba kula ndrongo za retard, nambia en privé. Tsidja bo dada jelu. Walewa, nambia en privé. Yo nde mana randzo nimwambieni ya ukaya nyi wanadamu ikao mwadjihantsi. Djuma udéranger wanashe hatru. Hahwamba ndrabo. Ya uka nganyina hazi ngamdjo wanika. Nganyina hazi nganyina ma patron. Wamnikeni ze CV. Dernier temps, ça va. Pvanu ngodjo kaya mwendelo mbio. Na mimi ze mbio zangu pia nifanya taunre ye hazila. Na pvosa tsiparisa ngodjo parwa. Na zila ndrabo. Ndrabo mukhalas. Ibidi nihuone. Eye dje nifanye, tsofanya. Ngodjo ka mna besoin yaho. Subhanallah, ya Latwif. Wanadamu hama nda wanu watsuna hata ubinadamu. Ngamrengo marché mziro leo somwa, wanashe hanyu. Bari nganyina nyumba na hazi za ndrabo. Ngamla upande woni pvile ya mdjomba tso ikao ye sujet inu tsidiwaza. Ye sujet inu tsidiwaza. Sha nandja dja mwe sujet nadiwaza nipvile mbapvi. Nimwambie nukana mletse ze ndrabo zanyu. Nanyi ka ngamdjazia. Nanyi ka ngamdjazia. Ho arnaque. Hwambiwa na swatu ndrabo. Ha hazi za ndrabo mtso uzihundra. Ha nyumba za ndrabo ika kamtsi ma sécurité sociale. Kamtsi ma propriétaire. Nganyina HLM za ndrabo. Mrenge dossier za wanaswatu wendji. Na mapesa mendji. Mwamba ngamdjo wanika HLM. Wanaswatu pvao ze akili zahao zimenye. Ngwakubaliyo. Finalement ngamwandzo ntsonireme. Finalement ntsonireme. Ba mi na besoin ya. Ba déjà nyumba sa tsi Paris. Na mzeba urisa. Wandru madwa za madanyi. Mwadjihantsi djuma profit. Mi unika wandru nyumba, yapvo ibidi unike dossier, nike 100 euros, nike 200 euros, nike 50 euros, finalement ibidi nihuone. Ah oui, ha ibidi nihuone, pvanu ngodjo ka mi uhandza, pvanu mrenge ze marché zahanyu, za kunafiki, ngamu arnaquer wandru ze mali zahao, ne ze dossier, mwamba mwende mramase ha ndrabo, finalement ngamwandzo tsena mwatsundjie. Ngamwandzo tsena mwatsundjie, eka ngamdjazia ngamdjo uyelewa. Eka kamdjaze batani hanyu ngamdjo uyelewa. Na mletse ba urisa. Ze koto ze ntsu pia ntsuna dana nayi. Eba ndeheli ni jusqu'à quand? Mtsodjihantsi ya ukaya widzi na ndrabo na utswayi ndo zahanyu. Mwadjile ma sécurité sociale. Za ukaya c'est obligé, ye nyumba ngedjo uhapvala hamba HLM. Wewe, sha ngodjo kayo renga mnata, yapvo nike 200 euros, hunike 200 euros. Ye ça va. Kubidi na huona, ba ide djo tsonga nikane mvushile nutsashe nyumba. Karimwambio na mletse utshafu. Ba urisa. Wanaswatu wendji mwambia ndrabo. Wanaswatu wendji mwahimila hanayi. Ngamdjo mbapvi, ha mdjomba tsoyi yaheza mwana mswatu msiruni. Yamwambia mwana mswatu kaya ngaumina hazi, ngandzao femme de chambre. Halafu, ngamdjo hutsindzie billet udje. Nami ngamina mna ipvandre ngamdjo hunika. Mwana mshe hatru ikao yakao yenshi hunu Marseille. Hakana besoin yende yafanye hazi. Alaikum salam, Cheryl. Hakana besoin yende yafanye hazi. Ye bwana uwo hamwambia ntso, ba ngapvo hazi ikao déjà ngiyo disponible. Nami déjà ngamina mna ipvandre. Utsikane hata hadja ba orengwa kukusama. Dudu. Ohazini ngodjo allongewa. Ngodjo nourrisewa. Ola mwana mshe hatru. Ola bwana ola waedi yatsindze billet sha pvanu mwana mshe woyi. Ikaubidi yelewe kazinu ndrabo. Hahutsindziye billet waye. Na uwo mndru wamdjuwa sur l'internet mkomori. Yedi yatsindze billet. Yarudi yatsaha she ipvandre yeye. Nguhontsi uka yo hadisi ya kweli. Ola mwana mshe hatru hapviri pvala hende hula Bretagne. Ola hende hamrenge. Honda yamrenge ika masihu waswili, ye masihu yala ola hakandza yareme ya Latwifu. Mwana mshe hatru hamba, hubala fidjo, c'est ça ma sœur. Ikabidi upanse kudja panse. Kudja fikiri. Hakandza yareme. Humwambia ukaya ngamina règles. Ye mdjomba ola hastahamili. Hudjuwa pvo tasumwambia hubala ondo hazini hamba raha. Mwana mshe hatru hafanya une semaine. Ye bwana ola hamba raha. Ngaondo rafanya deux semaines. Ye bwana ola ngwandzo yareme za nvu. Mwana mshe hatru hamba arrête. Izo tsi ndizo rafungiana. Karidja hadisi ndrongo za mremo. Karidja hadisi ndrongo za mapapizo. Rihadisi djo ntsashe hazi tanke mi mwana mshe. Yeka ngonandzo paro hatru ba ngona sana dja pvanu ngodjo nlola. Sha tsi ketsu zandza nuhubule zungo zangu. Oui, c'est devenu dangereux récemment. Ola mwana mshe hamba hayi. Pvanu ngofikiri ukaya mdjo hulipve na uliya hangu. Ishiya bo cinéma. Ngamridi nuhambiye. Ngofikiri ukaya ngamdjo hulipve na uliya hangu. Udje hunu Bretagne. Nutsashe na ipvandre. Djo wafanye hazi. Ya ukapvo kuna unibula na rema. Ya la tu, subhanallah. Ngoparo mwanamshe innocente, utsona hata mba mdru. Yiho Bretagne, yadje wamba ngapvo hazi. Déjà hazi ngiyo disponible. Wo usiku yadja uyo hukandza ulale naye haraya. Finalement haushili hamba ngena règles. Dernier temps humdungiya, humdungiya. Hahwambiya katsondo hazini. Humwambiya ukaya kuna udjwa hwendo hazini, rodja nibula na rema. Ye mwanamshe hatru hamba, hende hata hwambiya, haukaya ye hakandza kubali. Mi tsandza mdodziha. Hamwambiya, nonesa ushahidi she ipvandre. Unibaliye hwendo ha patron, yondjoka ufanya hazi no hidja ngodjo rema. Mwanamshe hamwambiya. Hamwambiya helila, reka kweli reka ndrabo. Ula mwanambe hayi, narireme rangu, hamba non, impossible. Kamwandzo nonese kodi zaho. Pvala zila ndrabo katsina ipvandre. Pvala zila ndrabo katsina ipvandre. Zila piya. Apvo yadjuwe mwanamshe mwa internet. Yaoneke mwanamshe ye belle. Yaoneke mwanamshe ye mwema. Hambehe ula ili yaoneke ngudjo mtente yamheye ya Latwif. 3 semaines. Djuma umtabisha na souffrance. Mnyezi Mngu nadjaze heri mwananyasi tsuwo yapvuha harumwa mdji wa Moroni. Ikao nenda yarenge mwanamshe uwo. Wakati ikao mwanamshe hanipara. Tsimwambiye mwanama wofanya tout pour tout. Wende warenge mwanamshe uwo masihu yanu. Hende harenge mwanamshe uwo. Ye mwanamshe apvasa nge bien sécurisé. Sha namwangaliye utabifu. Ya mwanamme yapare mwanamshe wahe Mkomori. Yamtowe hunu. Yambehe Bretagne, yambe ngudjo mtsahishi hazi. Na pvala hakandza zila piya yende yahundre namna kakudjo shinda lale naye. Finalement zila ndrabo ngapvadjaka hazi. Sha nge hula ngwandzo yamzinise. Subhanallah. Apvasa rizambe mwanamshe hatru nge bien sécurisé, osoma mwanamme ikao ngamumwamini. Ya ukaya roho yahe inyongoha. Ngamhurongozo bo shonga ipasi. Ngamdjo kaya e bahati wayihundra ye mwanamshe tsidja tsindze billet. Ye billet nde watsindza. Sha wallah. Ngodjo djitswa, ngodjo la hasara. Haizo wasubise mwanamshe bani mwanamshe. Ya ndrabo wazamba wanashe hangu. Na mdo tunda rangu. Mtsilo confier mwanadamu ulo mwa internet. Mtsi confier. Haukaya wendji mkantsi. Haudjuke mwanamshe waye nge faible. E mwanamshe waye nge faible. Je vais la profiter. Je vais la faire du mal. Alhamdulillah, mwanamshe hatru kadja kubali omnyanya. Ne mafitsi ya hubuliya. Hasibabu nde batani. Hasibabu nde sinema. Hasibabu nde djuwa kandza umdjuwe. Ndo djuwa ka ngauna mwanamshe waho bo shonga ipasi. Na pvanu ye problème wo tsi mdru ulo na kartasi. Wo mdru ikao hazima ipvandre. Ya mwananyaho Mkomori ya wadjiri nyumba, ya garde adresse ya hunika ubakiyo. Yeke mwanamshe ula haka hadjituruka upvuwe polisi. Sha ye haka mhara upvuwe polisi. Sha ika ubidi kabo mdru hangu husisiwa. Hau correctionnewa, hauka wenu husi we criminel. Ndjihantsi ko objectif yahanyu. Mprofita na swahatru. Ze faiblesse ikao ndo walo nizo. Ngamwambiyo nyi wanadamu mlo Bretagne. Na mletse sinema hanyu. Nyi wanadamu wa pia mlo Bretagne. Na mke ma sérieux. Le fitina lahanyu mlo nalo. Ukatsi djuma ufitina wandru mahazini. Mkatsi djuma ufitiniya wanadamu ikao watsina ze kartasi. Wafanyo ze hazi za hidza. Ze hazi za noir. Ngamwambiyo nyi ya ukaya. Ngatso mvumbuwani. Kana mbani hata nafasi. Mdjihantsi na roho mbi. Ze alhamdu ne ze hitima ngazo wana nanyi. Je profite. Ni balance na message yo nimwambiye nyi ya ukaya. Mdjihantsi ho djuma ufitini wananyanyu. Walo ne wana zipvandre wa ukana muo. Bahari nganyi na roho mbi. Na nyi wanadamu mlo na récépissé na séjour za 1 an. Hewe. Kamri ya Mnyezi Mungu. Mwado djuwa karidja sontsi piya djeri tsahe. Mwado djuwa karidja sontsi piya ili djeri tume. Mwaratsi le fitna. Bahati watsuna makartasi. Wandzo profite na swahatru wadjiwa watse. Mtsuba ngamina hazi. Na zila ndrabo. Djindru hama ndewe. Yeke mwana mamoroni wo. Hahupulie polisi. Sha kana uzifanya. Hauka izo ndizo akandza azifanye. Hauka ngudjoka kusina kartasi. Sha tsimwambia non, c'est pas normal. Mlentsi. Mnyezi Mungu ndo udjo mjudje. Sha utsimparie polisi. Hauka izo ndizo yakandza afanye. Saba non, ne le fais pas. C'est pas normal, ça se fait pas. Mlentsi. Harende mwanamshe uwo nayi. Ngodjoka katsina kartasi, sha mlentsi, yale riziki yahe. Yolo ne riziki yahe Mnyezi Mungu. Sha hodjuha mbe ngo mpulio polisi, haumka ma problème urantsi. Ba yo c'est pas normal. Eka humpulia polisi, habuzi, habo oswa Komori habo ribunguza. Eka hafungwa habo ribunguza, wotsi binadamu. She mwana mawo hakana usi uswafi. Sha alhamdulillahi hanirespecte. Sha ndo subuti nuhambiye mwanama. Ziya. Wala utsizifanye mwanamshe mradjina. Au keka uzifanye mwanamshe mradjina ngodjo djitswa. Ngodjo regretter. Ngamrudi nuhambiye. Uzifanye mwanamshe mradjina ngodjo djitswa. Ngodjo regretter. Na nanyi wanaume mlo iho Bretagne. Na nanyi mlo iho Monaco. Na nanyi mlo iho Nice. Nanyi mlo iho mahalani piya. Ili tsina nuhambiye. Henu udjo uhima ha fitina. Nakane nationalité. Nakane ya 10 ans. Nakane récépissé. Nakane ya 1 an. Wallahi romdjuwa. Ngaridjo mrema fatiha. Rimbenuwe. Ho udjimlifu kaka mdjaziya. Wakomori piya. Wamlaanini. Henu udjo enda pvahanu, ro walo Komori, ro walo hunu Farantsa, wado djuwa ukaya weye mwanadamu, yakantsi, djuma ufitiniya owana wa Komori watsona kartasi, harumwa ze hazi ho Farantsa. Ngamrudi nimwambiyeni nyi mlo Bretagne. Na nanyi mlo harumwa Farantsa kamili. Nyi mafitina. Hani mdru udjo ukantsi hata fitiniya mwana Mkomori. Ngarengao miadi, ya ukaya mwezifanya. Ngaridjo publier mafoto hanyu. Ne midji yahanyu. Wakomori wamlaanini. Heni mahalani mdjo henda wanadamu wado djuwa ukaya wala ndo wanadamu wahimiliya owakomori watsona kartasi, ha roho mbi hawafitiniya. Lo ndele dalao ndjo ulifanya, yeka rishiya mdru ikao yafitiniya mwananya harumwa hazi, hau mdru ikao yandze ya profiter mwanamshe harumwa hazi. Wallahi na Mnyezi Mungu, ngaridjo wa publier, wakomori piya wawadjuwe, bo wakati yo, ngari amini ukaya ngamdjo ulaaniwa. Harumwa emidji yahanyu ngamdjo udo vuliziwa magugu, ba hata wandru washe kamna hundra mwalole, eka mdjantsi ya ukaya, ye hazi yahanyu ndo udjihantsi, djuma ufitini wananyanyi, walo Bretagne wafanyo hazi, iyo nde miadi mi narenga, wala ngamsubuti nambe tsi mtore yani. Ngamdjo publier mafoto yahanyu, ni publier ne midji yahanyu. Yeka rishiya ukaya ngapvo wandru wafitiniya wana wa Komori, ikao kwatsina kartasi harumwa ze hazi. Wallah, wallah, wakomori piya ngwadjo mlaanini, ha ukaya wao wanadamu ikao watsubidi, wakane muo, nge wadje waenshi, harumwa ye duniya ikao ndo riliyo. Hata mpaka ndayapvo, ngamtsaho samaha, eka itsoka tsi ndjiya nayi, longue vie ma sœur, e mwanama ngudjo ufanyiye billet, leo na maudu, useza ho Marseille, nirudi nuhambiya ukaya, mwanamshe hangu, utsi oser, wala utsi subuti. Huzifanya tsena, hushiya mdru amba ukaya ngamina hazi ntso, ha ukaya owendji ngwandzao wende wafanye mapapvizo, sha kwatsuhandza wazifanye ha roho ndjema, kwatsuhandza wazifanye ha roho inswaf, sha ngwandzao wazifanye ha roho mbi, ha mdjipvo wa dakika utsona maana, ha urenda wandru nayi, hata mpaka ndayapvo, boum! N'importe quoi.